miracle is defined as something that science truly cannot define or that people cannot understand. እግዚኣብሔር ብሓቂ ካብ ዘፍጥረት ክሳዕ ራእይ ንሕና ዘንበብናዮ ቅድሚኡ እውን ድሕሪኡ እውን እግዚኣብሔር ናይ ተኣምራት ኣምላኽ እዩ። One more time. ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ካብ ዘፍጥረት ክሳዕ ራእይ ተጻሒፉ ኣሎ። ቅድሚኡ እውን ጀሚሩ ኣብ ዘይተጻሕፈ ነገራት እውን ድሕሪ ራእይ እውን ዘሎ እግዚኣብሔር ናይ ሓቂ ናይ ተኣምራት ኣምላኽ እዩ። I think I might butcher this one, but from what we've read in past scripture and from what's about to come, everything in between and everything that we see is a miracle. Yeah, God is God of miracles. Amen. ብዙሕ መጽሓፍ፣ ብዙሕ ነገራት ኣሎና ብዛዕባ ኣምላኽ፣ ናይ ተኣምራት ኣምላኽ ምዃኑ ዝዛረብ። ሎሚ ግና ብዛዕባ ኤልሳዕ ኢና ክነልዕል። There are a lot of places where we can go to read all the miracles that God has done, but today we're going to read and talk about Elisha. ኤልሳዕ ማለት እቲ ቃል ባዕሉ ኤልያሻ ማለት ክኸውን ከሎ ትርጉሙ ድማ እግዚኣብሔር ምድሓነይ እዩ ማለት እዩ። Elisha's name actually means God is my salvation. ስለዚ ካብቲ ኩሉ ዘሎ ተኣምራታት ናይ ኤልሳዕ ጥራይ ክንክፍ ደልየ ኣለኹ። ኤልሳዕ እቲ ዝፈትዎ፣ ብጣዕሚ ዝፈትዎ ኣገልጋሊ እዩ። Elisha is actually Daddy's favorite person in the Bible. So today we're going to look at all the different miracles that we can read about him. ብዙሕ ገይሩ እኳ እንተኾነ ካብኣተን ሸሞንተ ክንትንክፍ ኢና ሎም መዓልቲ። There are a lot of them, but today we're going to touch on seven. Eight. Eight. Seven, then plus one. ኣብ መወዳእታ ሓንቲ ኣላትና። ኣብ መወዳእታ እተን ቁፅረን ክትዝክሮ ንደሊ እየ። ቁፅሪ ሓደ እንታይ እያ፣ ቁፅሪ ክልተ እንታይ እያ ኢልና ኢና ክንሕዞ ደልየ። At the end, I want you guys to remember each of the miracles by number. So what happened with miracle number one, two, three. እታ ናይ መጀመርያ ሎሚ ንትንክፋ ብዛዕባ ኣብ ያሪኮ ተገብረ ስራሕ እዩ። The first one we're going to touch on is the miracle that happened in Jericho. እዚ ኣብ ካልኣይ ነገስት ምዕራፍ 2 ተጻሒፉ ንረኽቦ። This can be found in 2 Kings chapter 2. ከምዚ ድማ ይብል፣ እቶም ሰብ ያሪኮ ጸዊዖሞ ንኤልሳዕ፣ ድሓር እንታይ ኢሎሞ? "እዛ ዓዲ ጽቡቕቲ እያ፣ እዚ ማይ ግን ሕማቕ እዩ" ኢሎም እዮም ጀሚሮም። The people of Jericho called Elisha, and they told him that the land is beautiful, but the water is bad. እንታይ እዩ ሕማቕ ገይርዎ መሲልኩም? እንታይ ኢሎም? "እዛ ሃገር ድማ መኻኒት ገይርዋ።" መን እዩ መኻኒት ዝገብራ ዘሎ? እቲ ማይ መኻን ገይርዋ ነታ ሃገር። ሰብ ኣይኮንኩን ድብል ዘሎ፣ እታ ሃገር ግን ፍረ ዘይትህብ መኻን ኮይና። So the land has become unproductive or unfruitful because of the water. It's not anything that the people did, but the water itself prevents the plants and the harvest from becoming fruitful. ሕሰብዎ እሞ፣ ማይ ኮ ምስ ከደ ናብ ሓደ ፍረ ከፍሪ ኢኻ ትጽበዮ፣ ሓቂ? ማይ ምስ ከደ እዩ ነታ ኣኽልቲ ገረብ ከዕቢ ዝኽእል። ማይ ምስ ከደ እዩ ህይወት ዘለዎ ነገር ዝትከል። እዚ ማይ እዚ ኣብ ዝኸዶ ግን ይቐትል ነይሩ። Usually you expect water to produce fruit. Everywhere it goes, the land becomes fertile. But in this case, the water went and it was the one that was causing all the problems. ሕጂ እቲ ኩሉ መኻን ዝገበረሎም ነገር ኤልሳዕ ምስ መጸ እንታይ ኢሎም ምስ ነገርዎ፣ ንምንታይ ቅድሚኡ ንኤልያስ ኣይነገርዎን ኣይርድኣንን። ምክንያቱ ነዊሕ ግዜ ኮይኑ። ድሓር እንታይ ኢልዎም? ከምዚ ኢልዎም፣ "እምበኣር ወዝኖ ዳናሱ ኣምጹለይ እሞ ጨው ድማ ግበሩሉ" ይብሎም። He doesn't understand, or we don't understand why they didn't call Elisha beforehand, because this problem had been going on for a very long time. But when they did call him, they told him to bring a new bowl and to put salt in it, to bring salt. ነዚ ጨው ዘለዎ ኣቕሓ ምስ ሓዘ ናበይ ከም ዝኸደ ትፈልጡ? እታ ዝፈትዋ ነገር እንታይ እያ? ናብቲ ዓይኒ ማይ እዩ ወፂኡ። When he had the salt, the most amazing thing is that he went exactly to the spring, the heart of the water. ድሓር እዚ ከምቲ ብስእሊ ንሪኦ ዘለና ብፅብፅ ኣቢሉ ንዕኡ ነቲ ጨው ኣብቲ ዓይኒ ማይ መሰፍሰሶ። እግዚኣብሔር ኢልዎም ነይሩ፣ "ካብዚ ንኔው እቲ ማይ ክፍወስ እዩ" ተባሂሉ ተኣምራት ኮይኑ ክሳዕ እዛ እዋን እዚኣ ድማ ተፈወሰ ኮይኑ ኣሎ። When he took the salt, he sprinkled it right on the top of the spring. And from then on, he had said that God declared that from moving forward, yeah, never again will it cause death or make the land unproductive. እታ ዝበለታ ጥቕሲ ልክዕ ከምዚኣ ትብል። እግዚኣብሔር ከምዚ ኢልዎም፣ "ድሕሪ ደጊም ካብኡ ሞትን ምምካንን ኣይክኸውንን እዩ" ኢሉ እግዚኣብሔር ተዛሪቡ። ካብታ እዋን እቲኣ ጀሚሩ ግን ተኣምራት መጺኡ ሲ ነቲ ዘምክን ዝነበረ ማይ እግዚኣብሔር ቀይርዎ፣ ፍረ ዘለዎ ኮይኑ። So just to reiterate, again, God said, "Never again will this water be unfruitful or unproductive for you all." And what was the second part? Sorry, you guys bear with me. No, no, you're good. ድሓር ነቲ እቲ ምስ ኮነ ድሕሪ ሕጂ ካብዚ እኒአው ፍረ ዘለዎ ከም ዝኾኑ እግዚኣብሔር ተዛሪቡ ክሳብ ሕጂ። Moving forward from this day on, it'll be a land that produces fruit. ኣብ እስራኤል እንተኸድና በዚ ሰዓት እዚ እዚኣ ማይ እዚኣ ኣላ። If you go to Israel right now, you can actually see that water ኣብ right there. ያሪኮ ከምዚ ድማ ተጻሒፉ ኣሎ። And in Jericho, it's written እዚኣ እያ like that. ናይ ኤልሳዕ serving fountain ትብል ድማ ጻሒፍትላ ኣላ። And it's written that this is Elisha's spring of the fountain. ትንክፍ ጥራይ ከብለልኩም ደልየ ዘለኹ ሎም መዓልቲ፣ ምክንያቱ ብዙሕ ተኣምራታት ኢና ክንዛረብ። We're going to talk about several miracles, so we're just going to touch each one of them. ድሓር ተመሊስና ግን ክንጥቕልሎ ኢና። ስለዚ እታ ቀዳመይቲ ነልዕላ ዘለና ከይትርስዕዋ እንታይ ኮይኑ? እቲ ዘምክን ዝነበረ ማይ ተፈዊሱ። So the first one that we've talked about is that the water that was unproductive became healed. ኣታ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ናይ ተኣምራት ኣምላኽ እዩ። Amen. The God that we serve is a God of miracles. ድሕሪኡ ኣብታ ካልአይቲ ክንከይድ ኢና። ኣብ ምዕራፍ 4 ክንኣቱ ኢና። We're going to go to the second miracle, and that's in chapter 4. ዝክርዋ ኢኹም እዛ ሰበይቲ እዚኣ ዳርጋ ኩላትና ንፈልጣ ኢና። ሰብኣያ ሓደ ካብቶም ነቢያት ከም ዝነበረ፣ ንእግዚኣብሔር ዝፈርህ ድማ ከም ዝነበረ፣ ከም ዝሞተ ትዛረብ። This one is one that we all are probably familiar with. It's about a woman, and her husband was a prophet of the Lord, ድማ ሞይቱ ሰብኣያ። and her husband had passed. ክመውት ከሎ እንታይ ገዲፉላ ከይዱ? ዕዳ ገዲፉሎም ከይዱ። And when he passed, he left his wife and his kids debt. ክልተ ደቂ ድማ ነይሮማ። ስለዚ እንታይ ኢላ? "በዓል ዕዳ ንክልቲኦም ደቀይ ባሮቱ ክገብሮም መጺኡ ኣሎ" ኢላ። And she was pleading with Elisha and told him that the creditors are coming to take both of her sons as slaves. ከም ዛንታ ከተንብቦ ክቐልል። When you're reading it as a story, it's very easy. ነቲ ጓልካ ንወድኻ ሲ ክወስድ ከምዚ ኢሉ ነቲ ደዕበኻዮ ውላድካ ክወስድ መጺኡ ኣሎ፣ ምክንያቱ ዕዳ ስለ ዘሎካ። I'm not a parent, but I can only imagine the struggle and the feeling that that mom had when they were coming to take her beloved children. ናብ ኤልሳዕ ከይዳ እታ ሰበይቲ፣ ድሓር ኤልሳዕ እዛ ሓቲትዋ፣ "እሞ እንታይ ክገብረልኪ ኢኺ ትደልዪ ዘለኺ?" ድሓር ቀጺሉ፣ "ኣብ ቤትኪ ኸ እንታይ ኣሎኪ?" He went to her and he's like, "What can I do for you? What can I help you with?" The most important thing is that he asked her, "What is in your home?" ክትዝክርዎ ደሊ ኣለኹ፣ ናብ ካልእ ጥቕስታት ከይከይድ፣ ግዜ ከይሓፅረኒ ክትሕዝዎ ትደሊ። ጎይታ እውን ንባዕሉ ዕውር ሰብ መጺዎ ሲ እንታይ ክገብረልካ ኢሉ ይሓትት ጎይታ። We don't want to go through too many different scriptures today, but even when someone that was blind came to him, Jesus asked him, "What do you want me to do for you?" ጎበዝ። Thank you. ድሓር እንታይ ኣለክ ምስ በላ ዝበለቶ፣ "ኣብ ገዛይ" ኢላቶ፣ "ጥራይ ብጀካ መቐርሰሚቶ ዘይቲ ካልእ የብለይን" ኢላ። And she told him that the only thing she had in her house was a little jar of olive oil. My goodness፣ ዘክርዎ እሞ፣ እቲ ተኣምራት ካበይ ድመጽእ? ካብቲ ገዛኣይ፣ ካብቲ ዘለዋ እዩ ዝመጽእ። Amen. The miracle is coming from what she already had. ኣብቲ ቅድም እውን ካብቲ ጨው እቲ ዝነበሮም እዩ መጺኡ። እዚ ሕጂ እውን ካብቲ ናታ ዘይቲ፣ መቐርሰሚቶ ንእሽተይ ዘይቲ እያ መጺኣ። Even the miracle that we talked about before, Elisha used something that they already had, the salt. And so even with this one, he's using something that she already had in her home. ነቲ ዘይቲ ኣብ ንእሽተይ ትቐድሖ እሞ ይመልእ። She would pour the olive oil in one jar, and it would ሃሌሉያ። fill. ከም ብሓድሽ ንእሽተይ ትቐድሖ እሞ ይመልእ። Again, she would fill another jar and it would fill. ኣብ ምዕራፍ 4 ኣርባዕተ ተኣምራት ናይ ኤልሳዕ ኣሎ። In chapter 4, there are four miracles that are talked about. ስለዚ እታ መጀመርያ እንታይ እያ ነይራ? ዝክርዋ ዲኹም? እስኪ So what was ንገሩኒ the first ብትግርኛ። one? Do you remember? ማይ ተፈዊሱ። ቁፅሪ 2 ዘይቲ መሊኡ ፈልፊሉ ፈልፊሉ ክሳዕ ዳናሱ የለን ድዩ ትብል ዳናሱ ተወዲኡ ድበሃል። So the first miracle that we talked about in chapter 4 is the water being healed. The second is the overflowing of the oil, and so much so that there were no more jars left. ድሓር ቅፅል ኣቢሉ ኣዝያ ትፍተወካ ሰበይቲ ኣብ ሹኔም ዝበሃል ከተማ ኣብ ሹኔም ዝነበረት ሰበይቲ እያ። እዚኣ ሰበይቲ እዚኣ ሃብታም እያ፣ ምስ ሰብኣያ ነይራ። ኤልሳዕ በቲ ሹኔም ክሓልፍ ከሎ ትሪኦ ነይራ እሞ ድሓር ንሰብኣያ እንታይ ኢላቶ? "ነዚ ሰብ ናይ እግዚኣብሔር ሰብሲ ገዛ ደይ ንገብረሉ" ኢላ ገዛ ክፍሊ ገይራትሉ። The next one in chapter 4 is a rich woman and her husband, and it's in the city of Shunem. So every time Elisha would pass by that city, she told her husband that they should build a room for him to stay. ብዛዕባ እዚኣ ብዙሕ ንፈልጥ ኢና። We all know a lot about this one. እቲ ዝፍተወካ ከምዚ ምስ ገበረትሉ ኤልሳዕ፣ እዚ ናይ ኤልሳዕ እቲ ዝፈትዎ ባህሪ ተጠቂሙስ ፅቡቕ ገለ ኣይብልን እዩ። እንታይ ገይሩ መሲልኩም? እንታይ ክንገብረላ፣ እንታይ ኢሉ፣ እንታይ ክግበረልኪ እዩ ኢሎም ፀዊዖም ሲ ኣብ ንጉስ ወይ ኣብ ሓለቓ ሰራዊት ዝዝረብ ነገር ኣሎኪ ዶ ኢሎማ ይብል። The most amazing thing about Elisha is he didn't just use the room that was prepared for him and leave, although he could have, but he wanted to serve her. He went to her and asked, "What can we do on your behalf?" And he was so bold to say that he could request something to the king or the commander of the army. ሕሰብዎ እሞ ኤልሳዕ በዚ ግዜና እንተሪእናዮ ከምዚ ኣብ ዋይት ሃውስ ከይዱ ሲ ክዛረብ ይኽእል እዩ። If we think about it, sorry. እቲ ፕረዚደንት ናይቲ ሃገር ድማ ይሰምዖ እዩ፣ ሓለቓ ይሰምዖ እዩ፣ ይገብረሉ ድማ። If we think about it in today's terms, that means that Elisha literally could go to the White House and not just speak there, but that the president would actually listen to him as well. እቲ ዝፍተወኒ ንርእሱ ኢሉ ሓንቲ ነገር ኣይወስድን እዩ ነይሩ። The thing that I really like is that there was nothing that he thought of for himself and took only for himself. ትብዓት ድማ ነይርዎ፣ ሰምዓኒ ምዃኑ ፈልጥ እየ ኢሉ። And he had pride ኣብ that ቅድሚ ንጉስ ክስማዕ ዝኽእል ሰብኣይ እዩ ነይሩ። Yeah, he had pride going before the king and knew that he would be able to be heard. ድሓር ቆልዓ ከም ዝተወልደት ትዝክርዎ ምሽ? ቆልዓ ክህበኪ እዩ እግዚኣብሔር ኢልዋ። ኣብዚ ዓመት እዚ ቆልዓ ክትወልዲ ተባሂላ። እቲ ቆልዓ ድሓር ከም ዝሞተ ንፈልጥ፣ ቅልጥፍ እየ ዘለኹ። ምስ ሞተ እቲ ቆልዓ ድሓር፣ ትዝክርዎ ዲኹም እቲ ታሪክ? He told her she was lacking a son. Her and her husband did not have children. So the thing God gifted her was a son. And later on, though, he gets sick and he passed away. ኣብዚኣ ትንክፍ ጥራይ ከነብላ ንደሊ፣ ገሓዚ ተላኢኹ ነይሩ ነቲ ቆልዓ ከተስእ። We just want to touch on this, but Gehazi, his servant, went to actually go heal the child. ግን ኣይተስአን እቲ ቆልዓ። But the kid did not wake up. ሽዑ ኤልሳዕ ናብኡ ከም ዝኸደ ነንብብ። But then we read that Elisha went over there. እታ ሳልሰይቲ ተኣምራት እዚኣ ነይራ። ዓይኑ ኣብ ልዕሊ እቲ ዓይኒ ቆልዓ፣ ኣፉ ኣብ ልዕሊ ኣፍቲ ቆልዓ፣ ኢዱ ኣብ ልዕሊ እቲ ኢድ ቆልዓ ደቂሱ ኣብ ልዕሊኡ፣ ድሓር ተመሊሱ ይብል ወፂኡ። ከም ብሓድሽ ተመላሊሱ ድማ ካልኣይ ግዜ ከም ዝደቀሰ፣ እቲ ቆልዓ ሸውዓተ ግዜ ህንጥሸው ምስ በለ ከም ዝተስአ ንፈልጥ። And the miracle that we see, this is the third miracle in chapter 4, is that when Elisha went, he put his eyes on the kid's eyes, he put his mouth on the kid's mouth, and his arms and legs on the kid's body, and warmth began to flow. His body began to reawake. Once he did that, he got up, he walked around, and he went again and did that and laid on his body. And after the kid sneezed seven times, then he came back to life. ኣሕዋተይ፣ እቲ ናይ ኤልሳ ኣምላኽ ኣምላኽካ እዩ። Amen. My brothers, the God of Elisha is your God. እቲ ኣብ ኤልሳ ዝነበረ መንፈስ ኣባኻ ዘሎ መንፈስ ንሱ እዩ። The power of God that is in Elisha and that was in Elisha is now in you. ውላድካ ክሞተካ ከሎ እታ ሰበይቲ ቀሊል እዩ፣ ቀሊል እዩ እናበለት ከይዳ፣ ቀሊል ኣይኮነን። ንዓኣ ግን ከመይ ቀሊልዋ? ምክንያቱ ኣሚና ነይራ። When her child died, she went around saying, "It's easy, it's easy." But she was only able to do that because she had faith. She was saying, "It's well, it's well." It is well, yeah, sorry. She was saying, "It's well, it's well" ኢላ። እዚኣ እታ ክንደይ ቁፅሪ እያ? ወይለይት፣ ባዕልኩም ጠፊእኩም። ንጀምር፣ ንጀምር። ቀዳመይቲ እንታይ ነይራ? ማይ፣ ካልኣይ ዘይቲ ነይሩ፣ ሳልሳይ ራብዐይቲ እምበኣር ኣብኡ ልክዕ ኣብታ ምዕራፍ 4 እያ እዚኣ እውን ደላ። እንታይ ከም ዝኾነ ትፈልጡ? ኣብ ጊልጋል ከይዱሲ ብርቱዕ ጥሜት ከም ዝነበረ ኣብ ጊልጋል መጽሓፍ ቅዱስ ይነግረና። ኣብ እስራኤል ብርቱዕ ጥሜት ነይሩ። So this is the fourth miracle that we see in chapter 4. And the Bible tells us that there was a huge famine in Gilgal. ድሓር እዚ ጅግና ሰብኣይ እዚ እንታይ ከም ዝገበረ ትፈልጡ? ንጊሊኡ ጸዊዑ ሲ፣ ነቲ ጊሊኡ ድማ ገሓዚ ጸዊዕዎ ሲ፣ ነቲ ዓብዪ ቁራዕ ሰኽቲትካ ነዞም ደቂ ነቢያት ጸብሒ ኣፍልሓሎም ኢሉ ከም ዝኣዘዞ ነንብብ። And we read also in scripture that he told Gehazi to go and get a pot to cook some stew for all of the prophets in the town. ደቂ ነቢያት፣ ደቂ ነቢያት ዝበሃል ኣብዚ ካልኣይ ነገስት ብዙሕ ክንርኢ ኢና። We're going to see prophets. The sons, The sons of the sons of prophets. Prophets. The sons of prophets again and again in Second Kings. እዚኦም ደቂ ነቢያት ዝበሃሉ ኣቦኦም ነቢ ድኾነ ገለገለ ኣይኮኑን። ሓደ ብዘበን ኤልያስ፣ ኤላይጃ፣ ብዘበን ኤልያስ ግዜ ዝነበሩ ተምሃሮ ምዃኖም ኣብ ከከተምኡ ድማ ከም ዝነበሩ ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ዘጽንዑ ሰባት ይነግሩና። So these prophets, sons of prophets, are not actually literally sons of prophets. Back when Elisha would go around, they were people that studied under him and lived in different cities. ሕጂ ነዚኦም ሲ መን እዩ ከብልዕ ነይርዎ? ሕሰብዎ እሞ፣ ንሱ ተቐቢኡ ዘሎ ልዕሊኦም እዩ። ንሱ እዩ ክምገብ ዝግብኦ እምበር፣ ጥሜት ምስ ኮነስ ነዚኦም ኩሎም ምግቢ ከብልዖም ዝደሊ እንታይ ዓይነት ልቢ ዘለዎ ናይ እግዚኣብሔር ሰብ እዩ እዚ? During that time of famine, Elisha is above all of them. So technically, he was the one that was supposed to be eating and be fed and catered to. But his heart is amazing. It's that even in famine and when things were low, he wanted to serve others. ድሓር ሓደ ሰብኣይ ነይሩ ድማ ክሕግዞ ደልዩ ንኤልሳዕ። ክሕግዝ ክደሊ ከሎ ድማ ከይዱ ኣብቲ በረኻ ክኣሪ ጀሚሩ። እንታይ ዓይነት ክኣሪ ጀሚሩ? ሓምሊ ክሓምል ናብ መሮር ወፀ። ወይኒ መሮር ድማ ረኸበ። ዘይፈልጦ ዓይነት ነገር ከሎስ ነዚ ክዳኑ መሊእዎ። ክዳኑ መሊኡ ሒዙ መፂኡ ኣብቲ ቁራዕ ቀርደዶ ኣእተዎ ይብል። ምስ ኣተወ ሽዑ ሞት መፅያ። There was a man who wanted to help Elijah, so eagerly he went to the field and tried to collect as much crop as he could and held them in his shirt. And when he got back, he put them in the pot, but as soon as it entered the pot is when death also entered the pot. በሊዖሞ ዶ ይበልዕዎን? በሊዖሞ እምበር፣ ክበልዑ ጀሚሮም። ምስ በልዑ ኣብ ከብዶም ተሰሚዕዎም። ኣብዚ ቁራዕ እዚ ሞት ኣሎ ኢሎሞ ንኤልሳዕ። They actually ended up eating what was in the pot. And after eating a little bit, they understood what they had eaten because they said that there is death in the pot. They were beginning to feel it. ድሓር ዝክሮ እንታይ ኣምፁለይ ከም ዝበለ? እንታይ ገይሩሉ ብቲ? ትሪእዎ ኣለኹም? ሓርጭ ኣምፁለይ ኢሉ። ድሓር ሓርጭ ኣምፅኡ ኢሉስ ኣብቲ ታሕቲ ኣይረኣየኩምን ኣሎ ማለት እዩ። ሓርጭ ኣምፅኡ ምስ ገበሮ፣ እዚ ጥዕዩ እዩ፣ ሞት የብሉን፣ ብልዕዎ ኢልዎም። And if you guys remember, the thing that he asked them to bring was flour. And all he did was sprinkle some flour in there and commanded and told them that from now on this food is healed. ሕሰብዎ እሞ፣ እዚ ተኣምራት ኮ ድመፅእ ዘሎ ብምንታይ እዩ? በቲ ዘለዎም፣ በቲ ቀሊል ዝበሃል ነገር እዩ እግዚኣብሔር ተኣምራት ዝሰርሕ ዘሎ ብኤልሳዕ። God is using the things that they already had once again, so this flour, to make a miracle. ልክዕ ድሕሪ እዚኣ እታ ትቕፅል ዘላ ተኣምራት ሰለስተ ጥቕሲ ጥራይ እየን ብዛዕባ ከምዚ ኮይኑ። ሓደ ሰብ 20 ጎጎን ሸዊትን ሒዙሉ ናብ ኤልሳዕ መፂኡ ከብልዖ። The next miracle that we're going to read has only a few lines, but it says that somebody brought 20 loaves of barley bread and some heads of new grain to Elisha. እዚኣ ትዝክርዋ ዲኹም ግን? ክንደይ ካባኹም ትዝክርዋ? Do you guys remember this one? How many of you remember? 20 ጎጎ ኣብ ምንታይ ግዜ ኢና ንዛረብ ዘለና? ኣብ ምንታይ ግዜ እዩ? በሉለይ፣ ናይ ምንታይ ግዜ እዩ? ኣብ ጥሜት ግዜ። ኣብ ጥሜት ግዜ 20 ነዚ ናይ እግዚኣብሔር ሰብ ኢሉ ሒዙሉ መፂኡ። There was a man who brought 20 loaves of bread to Elisha, and it wasn't during a time of celebration or something, it was a time of famine. So he brought it because he knew he was an esteemed man of the Lord. ድሓር እንታይ ከም ዝበሎም ትፈልጡ? ክበልዕዎስ ነዞም ህዝቢ ሃቦም ኢልዎ። And Elisha commanded them to give it to the people to eat. ክንደይ ነይሮም መሲልኩም? How many people do you think were ሰባት there? ነይሮም። Sorry, 100 people were there. ከመይ ገይረ ን100 ሰባት ከቕርበሎም ኢልዎ። And the man asked Elisha, "How am I going to give this to 100 people?" ኤልሳዕ እንታይ ከም ዝበሎ ትፈልጡ? እግዚኣብሔር ከምዚ ይብል ኣሎ፣ በሊዖም ከትርፉ እዮም። ክንደይ ሰብ እዮም እዚኦም? 100 ሰብ። ክንደይ ጎጎ? 20 ጎጎ። በሊዖም ከትርፉ እዮም ኢልዎ። ድማ በሊዖም ድማ ኣትሪፎም ክሳዕ ዝተርፍ ኮይኑ ይብል ቃል ኣምላኽ። And Elisha told the man that God said that they will eat and there will actually be some left over. So even though it was only 20 loaves of bread and 100 people, it was indeed, that's exactly what happened. They ate and there was some left. ሕጂ ሓንሳብ፣ እቲ ደንበብናዮ ተኣምራታት ናብ ቁሩብ ናባና ክነምፅኦ ደሊ ኣለኹ። ግን መጀመርያ ክንደየን ኢልና ኣሎ ክንቅፅል ኢና። መጀመርያ እንታይ ነይራ? በሉ ባ በጃኹም፣ እቶም ትግርኛ ድኹምኩም ርእየኩም ኣለኹ። ቁፅሪ 1 እንታይ ነይራ? I'm coming to English. ቀዳመይቲ ማይ እንታይ ኮይኑ? ተፈዊሱ። ካልኣይቲ ዘይቲ እንታይ ኮይኑ? መሊኡ በዚሑ። ሳልሳይ ቆልዓ ካብ ሞት ተስዩ። ራብዓይ ቁራዕ ሙሉእ ሞት ካብኡ ኣልጊሱ ብሕርጭ። ድሓር ቀፂላ ሓምሸይቲ ጎጎ እንታይ ኮይኑ? በሊዖም ክሳዕ ተርፉ ን100 ሰባት ተዋሂቡ። ወይ ጥሜት ኣይምፃእ ኢለ ድሓስብ። ድሓን ክመፅእ እየ ናብኡ ክንዘራረበሉ ኢና። ኣባና ኣብዚ ቤተ ክርስቲያን። Can we say this in English? What are the five ones? The first one was what? Come on, guys. No, no, please, louder. One, water. What happened to the water? Got healed. The second one? You're not loud enough. The second one? Oil. The third one? The kid that died was raised from dead. Number four. I can hear. Number four. There was death in the pot. You remember? You remember there was death in the pot. Number five, the bread. ደሓን ዶ ኣለዉ እቶም እንግሊዝ? ከመይ ኣለዉ? No, not as good as you guys. ጥሜት ዝነበረሉ ቦታ ነይረ ፈልጥ እየ። I've been in a place where there was no food and so much hunger. ዶክተር ገብረ ህይወት ኣብዚ ኣሎ። ኣብቲ ጋምቤላ ዘመቻ ዝኸድናሉ ግዜ ዝመፁ ዝነበሩ ብጣዕሚ ጠምዮም ዝነበሩ ሰባት ነይሮም ኣብቲ ሆስፒታል ብሕልፊ። Dr. Gabe was actually there too in Gambela. There was a place even in the hospitals where people were starving and had no food. ሰብ ክጠሚ ከሎ ካብ ውላዱ እውን የሕድግ ምዃኑ መፅሓፍ ቅዱስ እውን ይነግረና እዩ። The Bible even tells us that when people are hungry, they even steal and take from their own children. ጥሜት ኣይምፃእ እምበር ምተፋለጥና ነርና። I don't get that one. I know. You don't need it in English. If hunger would show up here, then we would know who is who. It will clearly show how we act, who we are. ኣሕዋተይ፣ ካልእ ሞ ይትረፍ፣ ኣብዚ ከለና ኸማን እዚ ጥሜት ድመልኣሉ፣ ስጋ ኣፍንጫና ምግቢ በዚሑና ንድርብየሉ ዓዲ፣ መጀመርያ ገለ ነገር ዝብላዕ እንተሎ፣ መጀመርያ ንዓኻ ወይ ንሰበይትኻ ወይ ንውላድካ ኢኻ ትሓስብ። My brothers and sisters, in a country where there is so much food and we eat up to here, and there's so much left over that we throw it away, the first people that you think of are yourselves, your spouses, and your children. ናይ ኤልሳዕ ባህሪ ከምዚ ኣይነበረን። Elisha's lifestyle and mindset was not like this. ጥሜት ኣብ ዘለዎ ደኣ መፂኡካ ጎጎ ተቐምጦ እምበር። In a place and time of hunger, when food comes, you store it and save it. ጥሜት ኣብ ዘለዎ ግዜ እቲ ዘሎካ ንባዕልኻ ትገብሮ መዓስ ጠጢቕካ ንሰባት ትህቦም? In a time of hunger, you take things for yourself. When do you actually ever take it and give it to other people? በጃኹም ንቀየር። ንዓይ ንዓይ ንብሎ ጥራይ። ገሌናሲ ክንእክብ ጥራይ ኢና ንደሊ፣ ንዓና ኢና ንሓስብ። Please, let's change. All we want to do is take things for ourselves, but let's have a mind and a heart change where we can think of giving to others. ኦ ናይ እግዚኣብሔር ሰብ። Oh, God's people. The man of The God. Man of God. ውላድ ኣምላኽ ምዃንን ናይ ኣምላኽ ሰብ ምዃንን በበይኑ ዘረባ እዩ፣ በበይኑ ዓለም እዩ። Being God's child and a man of God are two completely different things. ውላድ ኣምላኽ ምዃን ገና ምስ ደሓና ኩላትና ኣብ ዘለና እንተ ደኣ ጎይታ ፈሊጥና ውሉድ ኣምላኽ ኢና። From the moment we're saved, all of us become children of God. ናይ እግዚኣብሔር ሰብ ምዃን ግን ካልእ ሌቨል እዩ። But being a man or a woman of God is a completely different level. ሰብኣይ ኢኻ ትኸውን። You become a man. ቆልዓ ኣይኮነን። You're not a child. ኣተሓሳስባኻ ናይ ጎይታ ሓሳብ ትሓስብ። You think of only heavenly and eternal things. ናብቲ ተኣምራት ክንቅጽል ኢና። እታ ትቕጽል ዘላ ተኣምራት ኣብ ምዕራፍ 5 ናይ ንእማን እያ። The next miracle we're going to talk about is in chapter 5, and it's about Naaman. ነዚ ዘይፈልጥ ሰብ ዘሎ ኣይመስለንን። I don't think there's anyone here who doesn't know this story. ንእማን ምስ መጾ፣ ክመጽእ ከሎ ቅድም ናብ ንጉስ እስራኤል እዩ ኸይዱ። ደብዳቤ ሒዙ ንእማን ናብ ንጉስ እስራኤል እዩ ኸይዱ። First, when he came, he went to the king of Israel. እቲ ንጉስ እስራኤል መሰንበባ፣ "ኣነ ድሕውዮ ንንእማን፣ ኣነ ኣምላኽ ድየ?" ኢሉ ክዳኑ ቀዲዱ እዩ ድብል። When the king read the paper, he said, "I can't heal you. I'm not a god." I'm not God. I'm not God. So he ripped his clothing. ድሓር ኤልሳዕ ኣብ ገዝኡ ኮይኑ፣ "ኣብ እስራኤል ነቢ የለን ድዩ? ስደዶ" ኢልዎ። So Elisha told him to send him his way. ምስ መጸ ንእማን ትደሐጉሰኒ፣ ኣብቲ ደገ ገዝኡ ምስ ጠጠው ምስ በለ፣ "ንእማን ይደልየካ ኣሎ" ክብልዎ፣ ኤልሳዕ "እውይ" ኢሉ ክጎይ ኣይንሪዮን። The amazing thing about Elisha is that when Naaman came to his door, he didn't become super excited or thrilled and run outside. "ሸውዓተ ግዜ ተሓጸብ" ኢሉ። From the door, he told him, "Go wash yourself seven times." ኦ፣ ሓሪቑ፣ ሓሪቑ፣ ሓሪቑ ሰብኣይ እዚ፣ ሓቂ። He was very angry. Very, very furious. Angry. Yeah, he was angry and he was furious. "ኣብ ዓደይ ማይ ዶ የብለይ ናብዚ መጺኡ ከም ዝገብረኒ?" ኢሉ ሓሪቑ። He was mad because he thought, "Why would he make me do this? I have water in my own land." ድሓር ለሚኖሞ ተሓጸብ ኢሎሞ ሸውዓተ ግዜ ጠሊቑ ምስ ወፀ ቆርበቱ ከም ናይ ቆልዓ፣ ፀሓይ ተንኪፎ ዘይፈልጥ ቆልዓ፣ ከም ናይ ቆልዓ ኮይኑ ወፂኡ ይብለና። But they asked him to go wash, and he did. And when he dipped himself seven times, he came out and his skin was like a baby's. ድሓር ከምዚ ኢሉ ወርቂ፣ ብሩር፣ ክዳውንቲ ሒዙ መጺሉ። ስለዚ እዚ እንካ ክብሎ ከሎ፣ "ህያው እግዚኣብሔር እዩ" ኢሉ። "ካብቲ ናትካ ሓንቲ እኳ ኣይወስድን" ኢልዎ። And when he came and he saw how he was healed, he wanted to give him a bunch of gold and clothes and all these different things to say thank you. But Elisha told him that it was God who healed him, not him. So he refuses to take anything from him. ሓወይ፣ ሓፍተይ፣ ስምዑኒ በጃኹም። ክብሪ ዘለዎ ሰብ ክመጸካ ከሎ ትቕየር ኢኻ። ምሁር ሰብ ክመጽእ ከሎ፣ ገንዘብ ዘለዎ ሰብ ክመጽእ ከሎ፣ ከምቲ ካልእ ትሪት ትገብሮ ኣይኮንካን ትገብሮ። በቃ ሸቑጥቁጥቁጥቁጥ ትብል ትሕቲኡ ትወርድ። My brothers and sisters, listen to me. When someone with position or money or fame comes to you, the way you act changes. ንኤልሳዕ ኩሉ ሓደ ነይሩ። But for Elisha, everybody was equal. ሓደ ፍሉጥ ዝና ዘለዎ ሰብ ተድመጽእ ሰላምታና ኣዘራርባና ይቕየር፣ ይቕየር፣ ይቕየር። If there was someone here that had a famous or popular song, the way we interact with him or her, the way we treat him, talk to one another, completely changes. ገሊኡ ኸዓ መሽኪናይ ምንም ዘይብሉ እንድሕር መጺኡ ኸዓ ድዕልሎ እውን የለን። And if, I don't know ምስኪን in English, but if someone ምስኪን comes and they don't have much, there's nobody that won't even pay him mind. ናይ እግዚኣብሔር ሰብ ድሕር ኮይንካ ገንዘብ ንልብኻ ኣይትንክፎን እዩ። If you're a man of God, then money does not touch your heart. እዚ ሰብ እዚ 100 ቅርሺ ገለ ኣይኮነን ክቦ ደልዩ ዘሎ። ሚልዮን ድኸውን ገንዘብ ክበካ ኢሉካ፣ ገዛ ክገዝኣልካ ኢሉካ ሲ ኣይደልን ምበልካ? This man didn't just want to give him a $100 bill. He wanted to give him millions of dollars. And so if someone came to you and said, "Can I buy you a house?" would you say no? ኣብዚ ሕጂ ኣብዚ ቸርችና ኢለ ሓስብ፣ ለይቲ ድቃስ ኣብዩና ሓስብ ነይረ። ኣብዚ ቸርችና ኣብዚ ሲ ንሓደ ሰብ ክስራሓሉ እዩ ገዛ እሞ ኣብኡ ክነብር እዩ። እዚ መሬት እዚ ብነፃ ይወሃቦ፣ 2 ኤከር ንዕኡ ይወሃቦ ተድበሃል ነንሕድና ኣይምተዋዳእናን? I was thinking about it last night when I couldn't sleep, and I was thinking that if, for example, we were to say that someone could live on 2 acres of our land for free and build them a house, everything was taken care of, would we not be jealous and fighting within one another? እቲ ናይ እግዚኣብሔር ሰብ ግን ውሰዶ ንስኻ እዩ ዝብል። But people of God and man of God are the ones that are saying, "Go ahead and have it." ዝገርም እዩ እንታይ፣ he refused። ንሱ እኮ ይልምኖ እዩ ዘሎ። ኣንታ ሓንቲ ይደልኒ ካባኻ፣ በጃኻ ውሰድ ይብሎ። ንስኻ በጃኻ ሒዝካ ለይኪድ። They're going back and forth begging each other. He's begging him to take his goods as a token of appreciation. And Elisha's telling him, "Please take your things and go." ምናልባት ገሌና ገሓዚታት ከይንኸውን ግን ድሓር ብዛዕባ ገሓዚ መወዳእታ ክንዛረብ ኢና። But hopefully not. Some of us might be like Gehazi, but we're gonna talk about him later on. ሓንቲ ድሕሪኣ ደላ እዚኣ ሻብዐይቲ ተኣምራት ናይ ኤልሳዕ ብጣዕሚ ትፍጠወካ። እዚኣ እያ ኣብ ምዕራፍ 6። ከምዚ ኮይኑ እቶም ህዝቢ ጸቢብዎም ተዓድሲ ናብ ኢየሩሳሌም ገጽና ከይድና፣ ናብ፣ ሶሪ፣ ናብ ዮርዳኖስ ገጽና ከይድና ከነስፍሕ እንዶ ፍቐደልና ኢሎሞ። The next miracle we're gonna see is in chapter 6. And the people went to Elisha and told him that the land was getting too small for them. They had overpopulated the land. So they asked him if they could go more towards the Jordan River. ንሱ ድማ ኪዱ ኢልዎም። ድሓር ሓደ ካብኣቶም በጃኻ እንዶ ንስኻ፣ ንስኻ እውን ተፈቲኻ ምሳና ምስዞም ጊላውኻ፣ ምስዞም ባሮትካ ንዓናይ ምሳና ኺድ ኢልዎ ይብል። And they asked him if they could go, and he said yes. And then one of them stopped and asked him if he could go with them, and Elisha went. ዝፍተወካ ነገር በዚ ዘበን እዚ ናይ ዘበን እዚ ድፍተወካ ኣይኮንኩን ድብል ዘለኹ፣ እቲ ናይ ቅድም እዩ ድፍተወካ። እዚ ናይ ዘበን እዚ በቃ ነቲ ህዝቢ ናይ ኣምላኽ ሰብ፣ ናይ ኣምላኽ ሰብ ክትብሎ ይደሊ። The time and the day and age that we're in now is less tasteful than before. Nowadays, you wanna be called a man of God or a woman of God. በቲ ታይትል ክጽዋዕ ከሎ ሰብሲ man of God፣ ኣንታ ናይ ኣምላኽ ሰብ ክትበሃል ከለኻ ዝስምዓካ ነገር ኣሎ፣ ደይኮንካ ከለኻ ከማን። Even when you're not a man or a woman of God, but you're called that, your pride and your ego begins to build. ድሓር ምስ ካልኦት ክትሕወስ ኣይትደልን ኢኻ፣ ምኽንያቱ ንስኻ ናይ ኣምላኽ ሰብ ኢኻ፣ ፍሉይ ቦታ ዘሎካ ሰብ ኢኻ። ስለዚ ቦታ ፍንትት ትብል እሞ ንስኻ ክብሪ ኣለካ። And then you don't wanna intermingle or intertwine, mix with others, because you think that you are more high or more separated than the rest. ኤልሳዕ ምስዞም ባሮትካ ንዓናይ ክብሎ ከሎስ፣ ሕራይ፣ ሕራይ፣ ምሳኹም እኸይድ ዝብል ትሕትና ዘሎ ምስኦም ድሓብር እዩ። ከምዚ ተሓቢኡ ዝኸይድ፣ ተሓቢኡ ዝኣቱ ገለ ኣይኮነን። He was not a man of secrecy. When they asked him to come, he humbled himself despite his position, and he was willing to go with them. ድሓር ዕንጨይቲ እዮም ክቆርጹ ነይርዎም። ትዝክርዋ? ዕንጨይቲ ይቆርጹ፣ ይቆርጹ፣ ይቆርጹ። ሓደ ወዲ ካብኣቶም ፋስ ነይራ። እታ ፋስ፣ እታ ሓጺንሲ ዝል ኢላ ኸይዳስ ኣብቲ ማይ ኣትያ። They had to chop trees when they were there in that land. And one man had a borrowed axe, and while he was chopping down the trees, his axe had fallen into the water. ሓጺን ከ እንታይ ድኾን ግዲ እንድሕር ኣትዩ ማይ? Sinks. ይጥሕል። What happens to metal when it gets in water? It sinks. ንኤልሳዕ ጸዊዖሞ። ምኽንያቱ እዚኣ ናይ ለቓሕ እያ ነይራ። ናይ ለቓሕ ማለት ከም ዝርዳእና ሕጂ ሆም ዲፖ ኸይድካ ክትገዝኦ ፋስ ኣይኮን። They called Elisha because this axe had fallen, and it was a borrowed axe. It's not like in today's day and age where we can just go to Home Depot and get another one. እዚ ሰብኣይ ተጨኒቑ እዩ። ከምዚ ማኪና ተለቂሕካ፣ ብናትና ክንዛረቦ፣ ማኪና ተለቂሕካ ኸይድካሲ ማኪናኻ ቶታል ተጋጭያ ማለት እኮ እዩ። If we put it in terms that we understand, it's like borrowing someone's car and going and totaling it. The man was freaking out. ድሓር እዚ ናይ ኣምላኽ ሰብ ዕንጨይቲ ኣምጺኡ ይብል። ዕንጨይቲ ኣምጺኡ ኣብ ልዕሊያ ደርቢዋ። እንታይ ኮነት? እንታይ ኮነት? እንታይ ኮነት? ጸብለል በለት ይብል። And this man of God took a stick, just a stick from the ground, and threw it in the water, and that axe floated. ሓጺን ፍሎት ገይሩ። Metal floated. ኣሕዋተይ፣ እዚ ኩሉ ምስ ተዛረብና፣ እስኪ ናባና ከነምጽኦ ደሊ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ናይ ተኣምራት ኣምላኽ ኣብ ህይወትና። My brothers and sisters, to wrap it up, let's talk about ourselves. We serve a God of miracles. ምናልባት ዝሞተኩም ነገር ኣሎ፣ ሕሰቡ፣ ናይ ሓቂ፣ ናይ ሓቂ ማለት ና ሕጂ እቲ ትምህርትና ሕሰብዎ እሞ ገና ክንቅጽል ኢና። ካልኣይ ክፋል ኣለዎ እዚ ትምህርቲ ን10 ደቂቕ። ግን ዝሞተኩም ነገር ኣሎ ዶ? ፍረ ትስእንሉ ዘለኹም ዝመክን ዘሎ ነገር ኣለኩም ዶ? እናረኣኹምዎ ዝሞተ ዝጠፍእ ዘሎ ነገር እንድሕር ኣሎ፣ ሓደ መፍትሒ ኣሎ። ምናልባት እንዳረኣኹምዎ ዝጥሕል ዘሎ ነገር ኣሎ ዶ? ጥሒሉ ዝሰኣንኩምዎ ነገር፣ ምናልባት ናይ ደቅና ነገር ድዩ ጥሒሉና? ምናልባት ኣይረኣይን፣ በቃ እንድነበረስ ጥሒሉ ወዲቑ ጠፊኡ። ምናልባት ሓዳርና ድዩ ፍቕርና ጠፊኡ መትሓዚ ስኢናሉ? ምናልባት ኣብ ስራሕና ድዩ ምናልባት ፍረ ዘይብሉ ነገር ዝኸውን ዘሎ ዝመክን ዘሎ? Let's think about this and personalize this for a second. Are there things in our lives that are unfruitful, unproductive? Are there things in our lives that we feel like have sunken and are too far down to bring back up, whether it's for the parents, your children, for couples, your relationship, is it your job? Anything that's too far gone to redeem? ምናልባት እውን ጥዕናና ኸውን። ብሓቂ፣ ብሓቂ ከምዚ ብተፈጥሮኣዊ ነገር ብሳይንስ ክኸውን ዘይክእል እቲ ተኣምራት ዝገብር ኣምላኽ ግና ነቲ ዝጠፍኣና ከውፅኦ፣ ነቲ ዝመውት ዘሎ ህያው ክገብሮ ይኽእል እዩ። Amen. Maybe it's even our health, something that science cannot make possible or something that can't be done with just medicine. Anything, we serve a God of miracles, so anything that might feel like it's too far gone, God can redeem because we serve a God of miracles. ንእሽተይ ክውስኸላ ደሊ፣ ምናልባት ክትሓስቡ ደሊ ኣለኹ። ስለኹም ድዩ? ስለ ካልኦት ሰባት ዝፈለጥኩሞ ተስፋ ዘይብሉ እግዚኣብሔር ኢንተርቪን ገይሩ ብተኣምራት እንተዘይኮይኑስ፣ እዚሲ ድሞተ እዩ፣ እዚስ ዝጨነወ እዩ፣ እዚስ ተስፋ የብሉን፣ እዚስ ጠፊኡ ዝበሃል ነገር ንዑ ሒዝና ክንጽሊ እየ ደል ዘለኹ። ሕሰቡ፣ ብዛዕባ ሰባት ድዩ? ኣብ ህይወት ሰባት ድዩ? ጥዕናና ድዩ? ስራሕና ድዩ? ዝመክን ዘሎ ድዩ? ድሰእናዮ፣ ድስእኖ ዘለና ድዩ? እግዚኣብሔር ይኽእል እዩ። Even if it's not in our own lives, let's think about those around us and those that we love. Is there anything that is burdening us and makes us think that sometimes there's no way that God can make a miracle out of this? While we are going to pray later, let's keep that at the forefront of our mind because God can intervene, He can heal, He can restore. እታ ሻምነይቲ ክነግረኩም እየ፣ እታ ተኣምራት። ምዕራፋት ዘሊልና ብዙሕ ምስ ከድና ኣብ ምዕራፍ 13 ኢና ክንዛረብ። ኣብ ምዕራፍ 13 ኤልሳእ ከም ማንም ሰብ፣ ከም ሓደ ተራ ሰብ ሞይቱ ተቐቢሩ ድማ። The next one, we're going to jump a few chapters, but in chapter 13, we see that Elisha died like a regular man and was buried. ሕሰብዎ እሞ፣ ኤልያስ ብሓዊ ክኸይድ ርእይዎ ከሎ፣ ዕጽፊ መንፈስ ዘለዎ፣ ኣነ ከመይ ኢለ መውት? ኣይበለን፣ ኣይበለን፣ ኣይበለን። Although Elisha even saw with his own eyes Elisha going up in a chariot and being taken away, Elijah asked for twice the spirit, and while he had that, he still got sick and died. But he never thought, "God, how come you did that for Elisha but not for me?" ድሓር እዚ ሰብኣይ እዚ ተቐቢሩ፣ ሞይቱ ተቐቢሩ፣ ዳርጋ ዓመት ቀሪቡ ኣሎ፣ ተቐቢሩ ኣሎ። ሽዑ ሓደ ሰብኣይ ሞይቱ፣ ካልእ ሰብኣይ ሞይቱ ክቐብርዎ ክኸዱ ከለዉ፣ ናይ ሓቂ እያ ትፍቶን እዛ ታሪኽ። ክቐብርዎ ክኸዱ ከለዉ፣ ከተርቲ መጺኦሞም እዩ ዝብል። ከተርቲ ምስ መጹ፣ "ነብሰይ ኣድሕንኒ" ኢሎም ነዚ ሬሳ፣ ተገኒዙ ዘሎ ሬሳ፣ ተጠምጢሙ ሒዞሞ ዘለዉ፣ ደርብዮሞ ሃዲሞም። I feel like everything in Tigrinya is so much more expressive. But when he had died, he had been buried for a while, and they were coming to bury another man. He was all wrapped up and such, but a group of raiders had come to him, so they quickly threw him over where Elisha had been, Elijah, excuse me, had been buried. ኣዕጽምቲ ኤልሳእ ዝነበሮ ምስ ተንከፈ፣ እዚ ምዉት ሰብኣይ ህያው ኮይኑ። And when this dead man touched Elisha's bones, he himself was brought back to life. My goodness, እቲ ሰብኣይ ኮይነ ሓስቦ ነይረ ኣነ ሎም ለይቲ። I was thinking about that man last night. ሞይቱ ጸኒሑ ሲ ብድድ ክብል እዩ፣ ኖ? ኣበይ ደይ ደቂሰ ነይረ ክብል እዩ። When that man wakes up, he was dead, right? So when he's raised up and when he wakes up, he's going to look around and wonder where he fell asleep. ኣብ እንታይ ደይ ተኸዲነ ዘለኹ ክብል እዩ። What am I wearing? እንታይ እዩ ኮይኑ ክርድኦ ይክእል እዩ። ምክንያቱ ክመውት ከሎ ካልእ ሞይቱ፣ ሞይቱ ከይተረዳእካ ኢኻ ትመውት። ሕጂ ግን ይቕበር እዩ ዘሎ። He's not going to understand anything that happened, because once you're dead, you're no longer capable of understanding what happened. So he will be completely puzzled and bewildered when he wakes up. እግዚኣብሔር ናይ ተኣምራት ኣምላኽ እዩ። God is the God of miracles. ኤልሳእሲ ብሞቱ ከማን ህያው ክገብር ዝኽእል ነገር። Elisha could even perform miracles while he was dead. ኤልያስ ከማና ድኹም ሰብ ዶ ይነበረን ይብል ቃል ኣምላኽ፣ ሓቀይ? Doesn't the Bible say that he was a weak Elijah was a weak man like us, like he had weakness. Sorry. That's what he says. So can you imagine እቲ ናይ ኤልያስ ኣምላኽ እንድሕር ሰርሕ ነይሩ ብኤልያስ፣ ብኤልሳዕ እንድሕር ሰርሕ ነይሩ ክሳዕ ብዓጽሙ፣ ሕጂ ከመይ ብኣኻ ብኣይ ኣይሰርሕን፣ ኣባይ ኣይሰርሕን? He was a weak man just like us, but if God could use a broken person like Elisha and a broken person like Elijah, then he can definitely use someone like you and me. ማርሻ ቀይር ከነብል ኢና እሞ፣ we are going to change a gear. So እታ ካልኣይቲ ፖርሽን ንእሽተይ 5 ደቂቕ 10 ደቂቕ ክንትንክፋ ኢና። We're going to change gears and switch just for a few minutes. So for 5 or 10 minutes, we're going to change the topic. እግዚኣብሔር ተኣምራት ዝገብር ኣምላኽ ጥራይ ዘይኮነስ ምሳኻ ኮይኑ ተኣምራት ዝገብር ዝደሊ ኣምላኽ እዩ። God is not only a God of miracles and wonders, but he is a God who wants to perform those miracles and wonders alongside you. ናይ ቤተ ክርስቲያንና መምርሒ ናይዚ ዓመት እንታይ ድብል? ሓቢርና ክንነድቕ፣ ብወርቂ ብብሩር ትነድቕ ዘለኻ እዩ እቲ ጉዳይ። Our church's theme for this year is To construct, build in gold, in precious stones. So the plan is we're going to talk about serving with God, being co-workers with God. ናይ ሓቂ ንነብሲ ወከፍና ክንሓቶ እደሊ ኣለኹ። እዚ እሞ ከመይ ገይሩ እዩ ጀሚሩ ኣብ ኤልሳዕ? So let's again personalize it and think about how the journey began for Elijah. ኣብ ቀዳማይ ነገስት 19 እየ ክመልሰኩም፣ ኣብቲ ቅድሚት ሕጂ። I'm going to take you back to 1 Kings 19:19. እዚ ኤልሳዕ ዝበሃል ሰብኣይ ብ12 ጽምዲ ኣብዑር ይሓርስ ነይሩ ይብል ቃል ኣምላኽ። Elijah was plowing with 12 pairs of oxen. እንታይ ይርእየካ ካብዚ? ክንዲ ምንታይ ሃብታም፣ ሃብታም፣ ብጣዕሚ ሃብታም፣ 12 ኣብዑር ክሕርስ ዝኽእል ሰብኣይ ግራቱ ክንዲ ምንታይ እዩ? What does this show us about him? It shows us that he was extremely rich because he was plowing with 24 oxen. ድሓር ኤልያስ ነቲ ካብኡ ኣብ ልዕሊኡ ድርብይ ኣቢሉሉ እዩ ከይዱ። And Elisha came up to him and put his cloak on him and then walked away. Elijah came to Elisha. Sorry. Yeah, you're good. Elijah went up to him. ድሕሪኡ እንታይ ከም ዝገበረ ትፈልጡ ዲኹም? ኣብ ምዕራፍ 19 ቁፅሪ 21 ነተን ዝነበራ ፅምዲ ብዕራይ ካብኡ ካብቲ እንታይ ይበሃል ክልተ ፅምዲ ረእይዎ እሞ ንፅምዲ ብዕራይ ሓሪዱ ይብል። ድሓር ብምንታይ ነቲ ስግኦም በቲ ናውቲ ገይሩ ኣብሲሉ ረእይዎ እሞ በቲ መሳርያታት ኣብሲሉ ወዲአ ኣለኹ ኢሉ ንመን ሂብዎ እቲ ምግቢ? ነቶም ሰባት መጊቡ እዩ ንኤልያስ ከገልግሎ ዝሰዓቦ። After that happened, what he did was he killed a pair of his oxen, so two of them, and then he took the wood that was holding them together and burnt it and cooked those oxen on that fire. And that was a symbol to him and to God that he was done with his old self and old life and was committed to moving forward with him. ምቕባፅ፣ ምቕባፅ፣ ምቕባፅ ማለት just ውሳኔ እዩ። I think it's a decision. Determination is a key thing ኣብዚ። እንታይ ድብል ዘለኹ? እቲ ክልተ ብዑር ምሕራድ ፅምዲ ብዕራይ ክንደይ ዋጋ ምዃኑ ትግምቱ? ክልተ ብዕራይ ሓሪዱ፣ በቃ ድሕሪ ሕጂ ኣነ ኣይደልዮን እየ ኢሉ ንሰባት ኣብሊዑ እዩ ከይዱ። What he had was commitment, and that's what we need today too. So two oxen is extremely expensive, especially in back then's terms. But that was a symbol, again, like I said, for him to commit not only to him, but to God's people, because he ended up feeding those people as well. ድሕሪ እዚኣ ክስዕቦ ምስ ከደ፣ ንኤልያስ ክስዕብ ክኸይድ ከሎ፣ ኤልያስ እንታይ ከም ዝበሎ ትፈልጡ? "ኣብዚ ጽናሕ፣ ኣብዚ ጽናሕ" ኢልዎ ብዙሕ ግዜ። When he went to go follow him, he told him to stay there, to stay there. በየን ከም ዝጀመረ ቀልጢፍና ክንርኢ ኢና። እታ ፕላን ትርእይዋ ኣለኹም፣ ኣብዚኣ ከርእየኩም እየ። ኣብዚ እንድሕር ርኢና፣ እዚ እቲ ሶልት ሲ ዝበሃል፣ እቲ ዴድ ሲ ኣሎ ምሽ? ኣብ ልዕሊኡ እቲ ዮርዳኖስ ኣሎ። ዮርዳኖስ ናብዚ እዩ ክኸይድ። ንዮርዳኖስ እዩ እቲ መወዳእታ ዝሰገረሉ ቦታ። ካብ ንዮርዳን ዝነበርዎ፣ ሕጂ ዝነበርዎ ኣብ ጊልጋል እዮም ዘለዉ ክጅምር ከሎ። So the Salt Sea is the Dead Sea, and that line going straight up is the Jordan River, and the story starts in Gilgal. ካብ ጊልጋል ናበይ ወሲድዎ መሲልኩም? ረዩ። ካብ ጊልጋል ንዮርዳኖስ ምስጋር መቐለለ። ግን እንታይ ከም ዝገበረ ክነግረኩም እዩ። ጊልጋል ማለት ብመጀመርትኡ እግዚኣብሔር ሓጢኣትካ ኣንከራርዩልካ ዝተባህለሉ ቦታ፣ ሓጢኣት ዝርሕቀሉ ቦታ እዩ። ምፍልላይ ካብ ናይ ዓለማዊ ነገራት፣ ካብ ናትካ ድሌት ዝፈላለየሉ ግዜ እዩ። It would have been easier, because if they're at Gilgal, it would have been easier for them to just cross the Jordan River. But instead, they went to Gilgal. And Gilgal, the translation is that God took their sins and rolled it over. So they are no longer separated. መጀመርታ እምበኣር ቆሪፅካ ክትከይድ ከለኻ እግዚኣብሔር ዝደልየካ ምፍላይ ዝበሃል ነገር እዩ። So the first thing that you have to do and that God wants you to do is to cut off certain things and to separate yourself. ድሓር ካብዚ ናበይ ከይዶም መሲልኩም? ካብ ጊልጋል ናብ ቤት ኤል እዮም ከይዶም። ቤት ኤል ማለት ድማ እቲ ናይ ኣምላኽ ቦታ፣ ናይ እግዚኣብሔር ህላውነት ትሰምዓሉ፣ ትረኽበሉ ቦታ እዩ። ምስ እግዚኣብሔር ርክብ ትገብረሉ ቦታ እዩ። After Gilgal, the second place they went was Bethel, and Bethel means his presence, so the house of God. ረእይዋ፣ ካበይ? ካብ ጊልጋል ናበይ ከይዶም? ናብ ቤት ኤል ከይዶም። ካብ ቤት ኤል ናበይ ከይዶም? ድሓር ናብ ያሪኮ ከይዶም። ያሪኮ ድማ ብእምነት ትመላለሰሉ ናይ እምነት ቦታ እዩ። So if you see, they took the long way. They went from Gilgal to Bethel, and then they ended up at Jericho. And Jericho means to walk by faith. ድሕሪ ያሪኮ እዮም ሰጊሮሞ፣ ነቲ ዮርዳኖስ ሰጊሮሞ። ንዮርዳኖስ ምስጋር ማለት ድማ ኣብኡ ኣብቲ ዮርዳኖስ ምቕባር ዝበሃል ነገር ኣሎ። ሞትን ትንሳኤን ዘለዎ ናይ መወዳእታ ተፈላለኻ ካልእ ዓለም ትነብረሉ መሳገሪ እዩ። So after they crossed through Jericho, they went to the Jordan, and that means that they crossed over from death and resurrection and were living a new life. ስለዚ ረእዩ፣ እግዚኣብሔር ብኣኻ ክሰርሕ እንድሕር ኮይኑ፣ ብኣይ ክሰርሕ እንድሕር ኮይኑ፣ ብኣኺ ክሰርሕ እንተ ደኣ ኮይኑ፣ መጀመርታ ትቆራረጾ ነገር ኣሎ፣ ትፈላለየሉ ነገር ኣሎ። ካብቲ ግዝረት ዝበሃል ነገር ናይ ጊልጋል ምስ ሓጢኣትካ መሰንከራረወ፣ ድሕሪኡ ናበይ ትኣቱ? ናብቲ ናይ እግዚኣብሔር ህላውነት ትኣቱ። ናይ እግዚኣብሔር ህላውነት ኩሉ ሳዕ እናፈለጥካ መጀመርያ ትኸይድ። ኣብቲ ናይ እግዚኣብሔር ህላውነት ክትነብር ከለኻ ኣብ ያሪኮ ትነብር። ብእምነት ትኸይድ፣ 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 ትኸይድ። ድሕሪኡ ንዓኻ ሞይትካ ንክርስቶስ ተንሲእካ ትነብረሉ ናብራ ምስ ነበርካ እዩ ዕፅፊ መንፈስ ትቕበለሉ። So to walk you through the journey and what our salvation and our spiritual lives is supposed to look like, first, the thing that God requires from us to do miracles alongside us is we're commanded to separate ourselves from things of the past, things that no longer bring him glory. Only then can we dwell in his presence. And once we spend time dwelling in his presence, we walk by faith, and our spiritual walk is empowered. We're empowered as Christians. And once we pass away, then that's us transitioning into the Jordan, crossing over. ኣብ ዮርዳኖስ ምስ በጽሐ እንታይ ክገብረልካ ትሓትት ኢልዎ። እንታይ ክገብረልካ ኢኻ ትደሊ ምስ በሎ፣ ክልተ ዕጽፊ። ከቢድ ነገር ለመንካ ኢልዎ። ግና እንድሕር ርኢኻኒ ክኾነካ እዩ ኢልዎ ሲ፣ ዕጽፊ መንፈስ ኣብ ኤልሳዕ ክዓርፍ ከሎ ኢና ንርኢ። And when they had crossed the Jordan, he asked him, "What can I do for you?" And Elijah told him that he wanted twice of his spirit. And he told him, "That's a very hard and heavy request, but if you watch me as I ascend, then that will be given to you." እዚ ክኸውን ከሎ ኣብ ስግር እቲ ዮርዳኖስ 50 ሰባት ነይሮም እዮም፣ ካብቶም ደቂ ነቢያት። And what's amazing to notice is that on the other side of the Jordan, there were 50 sons of prophets that were standing there watching as well. ኣብ ቤት ኤል እውን 50 ነይሮም፣ ኣብ ጊልጋል እውን 50 ነይሮም፣ ኣብ ያሪኮ እውን 50 ሰባት ነይሮም እዮም። In Bethel and Jericho and Gilgal, there were also 50 other sons of prophets there. ግን ሓደ ዝተኸተሎ ኤልሳዕ ጥራይ ነይሩ። But Elijah was the only one that followed him. መን ምሃበ ንሳቶም እውን ሰጊሮም ተዝኾኑ? Sorry, one more time. መን ምሃበ? I wish, we wish that the others also crossed the Jordan with Elisha. ሎሚ እቲ ትምህርትና ኣብዚ እየ ክሕዞ ደልየ ዘለኹ። ክልተ ነገር። እግዚኣብሔር ናይ ተኣምራት ኣምላኽ እዩ። ኣብ ህይወትና ተኣምራት ክገብር ይኽእል እዩ፣ ይኽእል እዩ፣ ይኽእል እዩ። ካልኣይ ድማ እግዚኣብሔር እቲ ተኣምራት ዝገብር ኣምላኽ ብኣና እዩ ክሰርሕ ዝደሊ ዘሎ፣ ዝደሊ ዘሎ፣ ዝደሊ ዘሎ። ብኤልሳዕ ሰሪሑ፣ ድሕሪኡ ግን ብገሓዝ ግን ጠጠው ኢሉ። There are two things that we want to leave you with and keep at the forefront of your mind. The first is that God is a God of miracles and that he can do miracles and will do miracles. And the second is that God wants to work alongside us to do those miracles. ክልተ ሕቶ ይደልኒ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ክገብረልካ ትደልዮ ተኣምራት ኣሎ ዶ? The first question is, what miracles do you want from God? ካልኣይ፣ ምስቲ ተኣምራት ዝሰርሕ ኣምላኽ ኮይንካ ክትሰርሕ ከ ትደሊ ዶ? And the second is, what would you sacrifice to be a co-worker with the God of miracles? ሓንቲ ነይራ ብዛዕባ ገሓዝን ንሳ ክትንክፍ እሞ ወዲእና ኢና። እታ ብዛዕባ ገሓሲ እዚኤን ዝክርዋ፣ እታ በትሪ ሒዙ ኸይዱ ኣብቲ ቆልዓ ኣብፂሕዋ። ተተስእ ዝነበረት ህያው ዝኾነት በትሪ እያ ነይራ። ሓይሊ ዝነበራ በትሪ እዩ ተዋሂብዎ። ግና ኣተሲኣ ዶ? ኣይተስአትን። ምክንያቱ ኣብኣ ደጥፍኦ ነገር ሓይላ ኣጥፊእዋ እዩ ገሓዚ። Before we close, we want to talk about Gehazi. When he was sent to go heal that boy, he was given that holy staff. And that staff could have done the miracles, but when he went, he was not able to raise that kid up. Why? Because he didn't have the faith. He lost the power. The power. He lost the power of that rod. ሓይሊ እታ በትሪ ኣጥፊእዎ እምበር ህያው እትገብር በትሪ እዩ ተዋሂብዎ። ተስፋ ገብር ኣብዚ ሓይሊ ነጥፍእ ከይንህሉ። He was given a rod that had the power to do it, but he himself lost that power. So I'm praying that amongst us, we are not losing the power to do these kinds of miracles. ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ካብታ በትሪ ንላዕሊ እዩ። The name of Jesus Christ has more power than that. ኣባይ ግን ኣይሰርሕን ኣሎ፣ ምክንያቱ እቲ ሓይሊ የጥፍኦ ኣሎ። But it's not working in me because I'm losing that power. ምክንያቱ ኣተሓሳስባይ ኣረኣእያይ ኩሉ ካልእ ዓይነት ኮይኑ ኣሎ። ካልእ ገሓዚ ዝገበሮ ጌጋ ነገርኩም ኒ። ንእማን ምስ ሓወ፣ ምክንያቱ ልቡ ደሎ ገሓዚ ከመይ ገይሩ ፍሉጥ ይኸውን፣ ከመይ ገይሩ ሃብታም ይኸውን ድሓስብ ሰብ ንኣምላኽ ከገልግል ኣይክእልን እዩ። ናይ እግዚኣብሔር ሰብ ክኸውን ኣይክእልን እዩ። The second mistake that Gehazi made was that after Naaman was healed, he was so hungry for the wealth and that he was serving, I guess, for the wrong reasons. My goodness, ሕሰብዎ እሞ ከይዱ ሃበኒ ምስ በሎ እዚ ኢልዎ፣ እቲ ለምፂ ንእማን ንዘለዓለም ኣባኻን ወይ ኣብ ዘርእኻን ይልገብ። ከምዚ ኸይንኸውን እየ ዝፈርሕ ዘለኹ። ኣባና ሓይሊ ስኢኑ ጥራይ ደይኮነስ ኣባና መርገም ናይ ካልእ ኸይመፀና። ኣገልገልቲ እንተ ደኣ ክንኮን ኮይና፣ ምስ እግዚኣብሔር ክንዓይ እንተ ደኣ ኮይና፣ ናይ እግዚኣብሔር ሰባት ኮይና ንዕየ። And the worst part about it was that when he had found out, he told Gehazi that Naaman's leprosy would not only be on him, but on generations to come. So my fear is that not only should we be watching out, but hopefully we're not taking on other people's, how do you say, disease, Curses. Curses, diseases, because of our selfishness. እንታይ ዝገበሩ ደቅና እዮም? እንታይ ዝገበሩ ዘርእና እዩ? ክንዲ በረኸት ንዘርኣሉ ከም ናይ ንእማን ገለ ነገር ከይንዘርእ ኣነ ፈራሕ ኣለኹ። I'm scared that instead of sowing good things for my future generations, that I'm sowing something that's a curse. ከም ናይ ንእማን ሓሳብ ተደኣ ኣለና ሎም መዓልቲ ብጥስጥስ ይበል ካባና። If we have a mindset like that, may it be broken right now. ንእግዚኣብሔር ከተገልግል ትደሊ፣ ኣገልጋሊ ተባሂልካ ትፅዋዕ፣ ገንዘብ ትደሊ፣ ሓሳብካ ንብረት ምምላእ ተኮይኑ፣ ኣሕዋተይ ክልቲኡ ኣይከውንን እዩ፣ ኣይከውንን እዩ፣ ኣይከውንን እዩ። ኣብ ንእማን ኣይሰርሕን እዩ። You want to serve God, but you also want to be pleased and to be seen and to feel proud. But the two cannot coexist. ኣብተን መጀመርያ ዝሓተትክወን ሕቶታት ክውድእ ምእንቲ ክንውድእ፣ እዚአን እየን ክንፅል ደል ዘለኹ። ንማንም ኣይትፈርሑን ኢኹም፣ ኣይንፈርሕን ኢና። ኣነ ሕጂ ድሓስቦ ዘለኹ ሓደ ሰብ ኣለኒ። ኣነ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ብትግርኛ ጥራይ ክዛረብ ሕጂ። I will say it in English if needed. We are going to pray for few minutes, just very few minutes. እንታይ ኢና ክንፅሊ? ኣነ ንባዕለይ ድደልዮ ኣለኒ። ብዛዕባ ሓደ ሰብ ኣሎ ድሓስቦ ዘለኹ ተኣምራት እግዚኣብሔር ክገብር ድደልዮ ኣብ ሓደ ሰብ ኣለኒ፣ ንዓይ ኣለኒ። ስለዮም ክትፅልዩ ደለኹ። እቲ ዳንኤል ዝጽልየሉ ዘሎ ሰብ ክትብሉ። ከምኡ እንተ ደኣ ኣለኩም እግዚኣብሔር ህያው እዩ፣ ጠጠው ክንብል ኢና። ስለኹም ድዩ ስለ ካልእ ሰብ ድዩ ትሓስብዎ እንተ ደኣ ኣሎ ጠጠው በሉ። እግዚኣብሔር ህያው እዩ። ተኣምራት ዝገብር ኣምላኽ ኣሎና። እግዚኣብሔር ይባረኽ። ብዛዕባ ስለዚ ሓሰቡ ኣሕዋተይ፣ ንጸሊ፣ ንጸሊ፣ ብሓቂ ንጸሊ። ኣታ ተኣምራት ትገብር ኣምላኽ ኣብዚ ግዜ እዚ ስራሕ ባና። እግዚኣብሔር ተኣምራት ኣርእየና። እግዚኣብሔር ይባረኽ። እግዚኣብሔር ዕላማ ኣለዎ። ዝሞተ ነገር እንተ ደኣ ኣሎ ከተስእ ይኽእል እዩ። ዝጨነወ ነገር እንተ ደኣ ኣሎ ከተስእ ይኽእል እዩ። ዝመክን ነገር እንተ ደኣ ኣሎ ከፍሪ ይኽእል እዩ። ዝጠፍአ ነገር ሓፂን እንተ ደኣ ኣሎ ከተስእ ይኽእል እዩ፣ ከወፅእ ይኽእል እዩ። እግዚኣብሔር ይባረኽ። ናይ ታምራት ኣምላኽ እግዚኣብሔር ንዓይ ብተኣምር እተንብር፣ ስምካ ይባረኽ፣ ስምካ ይባረኽ፣ ስምካ ይባረኽ፣ ስምካ ይባረኽ። ናይ ታምራት ኣምላኽ እግዚኣብሔር ንዓይ ብተኣምር ተንብር፣ ስምካ ይባረኽ፣ ስምካ ይባረኽ፣ ስምካ ይባረኽ፣ ስምካ። ናይ ኣምላኽ ተኣምራት ንደሊ ኣለና ኩላትና። ኣሕዋተይ ንጸሊ፣ እስኪ ኣፍና ከፊትና ንጸሊ፣ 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 ንጸሊ። እግዚኣብሔር ይባረኽ። ኣታ ተኣምር ትገብር እግዚኣብሔር ንጽሊ ኣሎና በዚ ሰዓት እዚ። ኣታ ተኣምራት ትገብር ኣምላኽ ንጽሊ ኣሎና፣ ንጽሊ ኣሎና። ኣታ ተኣምራት ትገብር ኣምላኽ ንልምነካ ኣሎና። ህያው ኢኻ ስኻ፣ ህያው እዩ። እግዚኣብሔር ይባረኽ። ህያው፣ ህያው እዩ እግዚኣብሔር ኣምላኽ። ዝሰኣኖ የለን። He is omnipotent። ሓያል ኣምላኽ እዩ። እግዚኣብሔር ይባረኽ። ሓያል፣ ሓያል፣ ሓያል። ኣሜን፣ ኣሜን። ንጽሊ ኣሎና እግዚኣብሔር ኣምላኸየ። ኣታ ናይ ተኣምራት ኣምላኽ ንልምነካ ኣሎና። ተኣምራትካ ኣርእየና እግዚኣብሔር ኣምላኸየ ንብል ኣሎና። ኣብዚ ጠጠው ኢልናሉ ዘለና ጉዳይ፣ ጠጠው ኢልናሉ ዘለና ጉዳይ ተኣምራት ኣርእየና ንብል ኣሎና። ጠጠው ኢልና ክሳዕ ንምስክር እግዚኣብሔር ኣምላኸየ ተኣምራት ግበረልና ንብል ኣሎና። እግዚኣብሔር ይባረኽ፣ እግዚኣብሔር ይባረኽ፣ እግዚኣብሔር ይባረኽ። እሙን እዩ ንሱ። ከመይ ከም ትሰርሖ እንተዘይፈለጥኩ እኳ፣ ስልጣንካ ኣሚነ ሽግረይ ኣቕርበልካ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ንልምነካ ኣሎና እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ኣታ ናይ ተኣምራት ኣምላኽ፣ ምስ ነፍሲ ወከፍና ኹን። ተኣምራትካ ኣርእየና፣ ተኣምራትካ ኣርእየና ንብል ኣሎና። ብተኣምራትካ ክንዓግብ ንደሊ ኣሎና። ጠጠው ኢልናሉ ዘለና ጉዳይ ኩሉ ንስኻ ትፈልጥ፣ ኩሉ ትፈልጥ፣ ንኹሉ ድማ ትኽእል ኢኻ እሞ ነመስግነካ ኣሎና። ነገር ኩሉ ኣብ ቅድሜኻ ቀሊል፣ ቀሊል፣ ቀሊል። ነገር ኩሉ ኣብ ቅድሜኻ ቀሊል። ነገር ኩሉ ኣብ ቅድሜኻ ቀሊል፣ ቀሊል፣ ቀሊል። ነገር ኩሉ ኣብ ቅድሜኻ ቀሊል። እዚ ዘይከኣል እዩ ኦሮማይ ዝተባህለ ዘይስገር ዓቢ ቀላይ፣ ኣነ ግና ሰጊረዮ ኣምላኸይሲ እንታይ ይጨንቆ፣ ኩሉ ብኢዱ፣ ኣብ ኢዱ እዩ፣ ኩሉ ብኢዱ፣ ኣብ ኢዱ እዩ፣ ኩሉ ብኢዱ፣ ኣብ ኢዱ እዩ፣ ኩሉ ብኢዱ፣ ኣብ ኢዱ እዩ። እንታይ ይሳነካ ድዩ? ብእምነት እግዚኣብሔር እንታይ ይሳነካ ድዩ? እግዚኣብሔር፣ ኣሜን። እንታይ ይሳነካ ድዩ? እግዚኣብሔር እንታይ ይሳነካ ድዩ? ኣሜን። እስኪ ኣእዳውና ሓፍ ኣቢልና ሓንሳብ ክንጽሊ ኢና። ኣእዳውና ሓፍ ኣቢልና፣ ጎይታ ንልምነካ ኣሎና። እቲ ንጽልየሉ ዘለና ርእሲ ኩሉ ትፈልጥ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ብሓቂ ተኣምራትካ እንተዘይኮይኑ ክኸውን ከም ዘይክእል ፈሊጥና ኣሎና። ብተኣምራትካ ከተሕደንቐና፣ ተኣምራትካ ከተርእየና ንጽሊ ኣሎና። ብሕብረት ንልምነካ ኣሎና። ኣታ ትሰምዕ ኣምላኽ፣ ስለ ዝሰማዕካና ነመስግነካ ኣሎና። ብእምነት እስኪ ብምስጋና ኣጣቕዕኩም ነዚ ጎይታ ተቐበሉ። ብእምነት ብጣቕዒት እግዚኣብሔር ይባረኽ።